Hnub no nyuj noj chiv tuag na. Kwv tij na, nyuj tab tom noj chiv tag, nyuj tsis tau tuag na. Ib tug niam zoo nkauj kawg na, kub ntev, tab tom tsis tau tuag na. Tus no yog noj chiv los yog xyov noj dab tsi, noj zaub noj yov tauj saum no tuaj, poob lub pob tsaig sau lug ntawm no na. Noj zaub pem roob tuaj txug ntawm no ces noj tauj saum no tag ces cia li xyov yog noj tshuaj los yog noj chiv los yog noj dab tsi li na. Poob lug txug ntawm no tsis tau tuag na. Tab tom nti nti xwb na. Tus no mas yuav tuag tam sim no sai li sai tau na. Sawv daws tab tom nyob ntawm no saib coob coob na. Tus no xyov yog noj tshuaj los yog noj chiv los yog noj dab tsi, nws li tsam plab li no, plab tsam luj ib yam no cia li tsoom npis tuag ne. Poob sau lug, noj chiv lawm noj tauj sau tuag lug na. Poob sau lug txug ntawm no ces poob lub pob tsaig ntawm no. Tab tom yuav tuag ne. Lub plab tsam luj theev, npoom căng lắm rồi. Cái bụng này căng lắm rồi, sắp vỡ rồi. Con này lại chết, con đẹp nhất. Con đẹp nhất cả đàn. Xem cái túi kia có phải đạn không? À. Ntsis no pem na, tab tom mus saib sau saib yog lub nab sau zoo nkaus yog nab chiv no na. Nyuj noj zaub pem tuaj txug ntawm no mas lub nab liab liab thiab lub nab ntsuab ntsuab no yog nab chiv. Puab muab chiv coj tuaj tso rau hauv ntawm teb no es nyuj cia tuaj noj cov chiv no nyuj cia li tuag na. Nab chiv yog nab no, lub nab liab liab nyob no na. Nyuj tuaj pem roob tuaj, tuaj pem tuaj txug ntawm cov tauj no ces cia li tab tom mus no tod na. Mus noj pawg pob kws chiv tom no no sub na, mus saib saib ib tsoom phooj ywg na. Ngoài nó cho phân đảng với ngu pha nhau vào đây rồi. Đây. Muab chiv, muab pob kws xyaw no, nyuj noj tsis tau tag ces nyuj tuag, nyuj nrog nqis tau no nrag. Tseem tshuav paab coob coob nyob pem, puab ntshai puab muab lawv lawm ncig toj na. Saib na, tsim no tus tsum nyuj tuaj txug ntawm haiv lawm na. Nab chiv laim pawg lug ntawm no na. Cov tsum nyuj tuaj txug, cov tsum nyuj npau taws ceev theem na. Ib tsoom phooj ywg na, cov tsum nyuj tuaj txug, cov tsum nyuj tab tom nrhiav xu maiv ntaus mus rau tom tsev na. Tus nyuj nrog sau noj sau, noj saum tus laj kab sau tom ntej ces nyuj noj tsis tau tag pawg pob kws, nyuj yeej nrog sau lug rau qhov ntawm no, lug qhov no, lug qhov no, mus no rau huv na. Lug txug ncua ntawm no ces cia poob ntawm no huv na. Kuv tseem tab tom ntshai ntsis ces cov peg noj loj saum no puab tso ntau kawg li os. là sống đây thả. Lấy cái bia hoặc thuốc giải độc thả đi, hôm vừa rồi còn cứu được một con đây cũng như thế này, giờ sống rồi đấy. Bia, có lấy bia được không nhỉ? Có lấy bia cho vào hôm vừa rồi đấy. Cái bỏ cùng chung. Hay là cho bia uống đấy nhỉ? Bia khả năng bia chứa được đó nhỉ? À đúng rồi đấy. Hay là cho bia vào đấy chắc là nó chứa được đó nhỉ? Hôm vừa rồi ông bỏ ông chung như thế, bọn em cầm chân cầm tay xong cho nó uống, bây giờ sống. Ôi, tuam koj yog. Nó chỉ sợ giật ở trên này xuống nó hỏng thịt, hỏng xương hay là hỏng thế nào thôi. Còn cái đúng rồi, tự nhiên ăn nằm khỏi nhưng mà nó cái này con này nó lan từ trên xuống về đây nó rồi, nó đang chuẩn bị để lan vào chỗ này đây. Poob pob tsaig kiv nrog peb lus txwm no poob qhuav ntawm lub pob tsaig no huv na. Cho rơi vào cái đít nó chống cái tè ly này. Sống đấy nhưng mà cứ này lấy bia cho nó uống xong nó dắt được rồi thì bán con ấy được. Còn hơn bây giờ nó đặt được. Hôm rồi bỏ chung ấy, cầm mồm Plab tsam kawg, plab xav tawg li, sắp vỡ bụng rồi. Sợ nó giật cái đít đây. Sợ nó giật cái đít ở đây.